Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иааркьаҿны иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәылатәи абанк аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Белов. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аԥҵоижьҭеи 18 шықәса ҵит. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы рашәарамзазтәи аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа ирызкыз аилатәара мҩаԥыргеит. Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿы иаарту ареабилитациатә зал мышктәи аусушьа еилыркааит ҳкорреспондентцәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәылатәи абанк аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Белов. Уи далахәын Амилаҭтә банк аиҳабы Беслан Барателиа. Аслан Бжьаниа Сергеи Белов бзиала уаабеит ҳәа иаҳәа иазгәеиҭеит реиқәшәара гәахәарыла ишидикылаз. Сергеи Белов иҳәеит хаҭалатәи реицәажәара акыр шаҵанакуа. Иазгәеиҭеит Аԥсныҟа аделегациа ду шицааз, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу абанктә система еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус зуа аспециалистцәа. Дара аҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу апрограмма амониторинг ҟарҵоит, ауадаҩрақәа зцу азҵаарақәа ирылацәажәоит, алкаақәеи анаҩстәи аусқәеи азгәарҭоит. Сергеи Белов иҳәеит напынҵадатәи аԥара еикәыршара аус ишацлаз. Аслан Бжьаниа агәрагара ааирԥшит Урыстәылатәи аспециалистцәа рделегациа раара акыр ишыхәарҭахо. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны афинанстә системаҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы хәарҭара злоу аиҭакрақәа шымҩаԥысыз. Ҳара аԥхьаҟагьы ҳазҿлымҳазаауеит Урыстәылатәи аинвестициақәа ҳтәылаҿы еиҳахарц, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аҳамҭақәа еимырдеит. Атәыла ахада дырԥылеит Аԥсны аҵараминистрреи атәыла араионқәеи ақалақьқәеи аҵарадырра аҟәшақәа рнапхгаҩцәеи апедагогика аинститут аусзуҩцәеи алархәны. Аиԥылараҿы ахәыҷбаҳчақәа рҿы аԥсуа бызшәа аларҵәаразы ҳаамҭазтәи аметодика ахархәара азҵаара иалацәажәеит. Аԥсны аҵараминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиа аҵараминистрра аус зыднаулаз рҵаратә программа дахцәажәеит. Уи аус адырулон апедагогикатә институт аусзуҩцәа ҷыдала ахәыҷбаҳчақәа рзы. Алҵшәақәа ргәаҭаразы Гәдоуҭеи Гәылрыԥшьи рраионқәа ахәыҷбаҳчақәа рҿы иаларҵәан. Уажәшьҭа уи апрограммала аусуразы ахәыҷбаҳчақәа зегьы рыҭара иазыхиоуп ҳәа азгәалҭеит Ада Кәарҷелиа. Аиԥылара иалахәыз аҵарадырратә усбарҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа арҿиаразы ргәаанагарақәеи ражәалагалақәеи рҳәеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа арҵараҿы ишыхадоу алҵшәа бзиа аазырԥшуа аметодика аларҵәара. Убри аан иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аԥшьгарақәа дышрыдгыло. Аиԥылара далахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭа аԥҵоижьҭеи 18 шықәса ҵит, рзанааҭ ныҳәа азгәарҭон аиқәырхаҩцәа. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа рымшныҳәа официалтә хәҭа алагеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵара ацеремониала. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭа аиҳабыреи ахатәы еилазаареи Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳаԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз ҳаҭырла иргәаладыршәеит. Анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатә ацҵан аминистрцәа реилазаара аконференц-зал аҟны. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдырныҳәаларц уахь инеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Михаил Шургалин, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы далацәажәеит аԥсабаратә рыцҳарақәа рзы агәаҽанызаареи урҭ раԥырҟәҟәаареи ирыдҳәаланы имҩаԥысуа аҳәынҭқарратә политика аҵакы. Иара убас дазааҭгылеит аиқәырхаҩцәа рҿаԥхьа иқәгыло аҳасабтә ҷыдақәа ртәы. С первых дней своего существования Министерство по чрезвычайным ситуациям подтверждает свою надежность и эффективность, выполняя важнейшие задачи по предотвращению и своевременному реагированию на чрезвычайные ситуации. Вы первыми приходите на помощь попавшим в беду. Сотрудники МЧС Абхазии всегда на передовой. Преданность делу, мужество и готовность к самопожертвованию остаются вашими счетами, вызывая уважение и признание со стороны наших граждан. На вашем счету сотни спасённых человеческих жизней. Особо хочу отметить заслуги ветеранов МЧС, которые являются примером не только для действующего состава ведомства, но и образцом мужества и самоотверженности для всех нас. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра хаҭалатәи аилазаара аҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рыӡбара ишазыхиоу атәы дазааҭгылеит аминистр аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа русура атәы. Хықәкыла далацәажәеит арратә операциа ҷыда аҭыԥқәа рҟны имҩаԥырго агуманитартә миссиа атәы. Иара убас Урыстәыла арегион ҿыцқәа рҟынгьы русура атәы. Доставка гуманитарного конвоя в пострадавшие от войны районы Донбасса, абхазских спасателей в качестве волонтёров в Луганской Народной Республике, эвакуация беженцев из зоны боевых действий — всё это скромный вклад наших сотрудников в общее дело. Работа в этом направлении продолжается. В настоящее время считаю, что личный состав министерства с поставленными задачами по данному направлению достойно справляется. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа зегьы дрыдныҳәалеит ареспублика ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Ҭемыр Ахиба. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аполковник Давид Бжьаниа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр идҵала амедалқәа ранашьан ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахиба, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-маиор Нугзар Емырхәба ианашьан атәылахьчара аминистрра амедал. Ари аҳамҭа ранашьан иара убас аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа хәҩык. Аминистрра 18 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иара убас аиқәырхаратә усбарҭа аусзуҩцәа гәыԥҩык аминистр идҵала иранашьан изаамҭанытәиу арратә хьыӡқәеи амедалқәеи аграмотақәеи. Ԥхынгәы 4 рзы иргәаладыршәоит 1993 шықәсазы Аҳбиук ашьхаҿы иҭахаз абаталион «Горец» аибашьцәа. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аибашьра ветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа. Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны ахақәиҭтәразы аԥсуа еибашьцәа анжәылоз, урҭ ацхыраара рырҭарц Гәдоуҭантәи Аҳбиук ахәы аҳаракыраҿы вертолиотла адесант дыртәеит. Аха аибашьцәа вертолиот аҭыҵхарымҭақәа ақырҭқәа реихсра иалагеит. Уи аҽны иҭахеит адесант иалаз 46-ҩык рахьтә 37-ҩык, иҟоуп хабарда ибжьаӡыз. Рыԥсы ҭаны ихынҳәит 17-ҩык аибашьцәа. Ашьыжь Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵаны, адесант иалаз аибашьцәеи иҭахаз рҭаацәеи Аҳбиукҟа ихалеит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭа аиҳабы Рамин Габлаиа дидикылеит. Фымзтәи русура иалацәажәеит. Аилагарақәа рҟынтәи абиуџьет иаланагалаз ахараԥса 400 000 мааҭ ыҟоуп. 28-ҩык аусуцәа гәаҭарақәа ирыхрыжьит, урҭ рахьынтә фҩык шьҭахьҟа идырхынҳәит. 6000-ҩык инарыцны амигрантцәа ргәабзиара гәарҭеит. АВИЧ-инфекциа рыдбалоуп фҩык, агепатит 270-ҩык, агепатит С 156-ҩык. Аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭа абаџь 94 миллион мааҭ ыҟоуп. Иҳаҩсыз ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҩынтә еиҳауп. Александр Анқәаби Рамин Габлаиеи аусбарҭаҿы ицәырҵуа азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит рашәарамзазтәи аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Уи иазкны имҩаԥгаз аруаа реизара иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, ареспублика ԥшь-раионк рхадацәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа иҳаҩсыз амзазы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иацырҵон. Убри аан ареспублика еиуеиԥшым араионқәа рҟны аруаа рҿаԥхьа иқәгылоз адҵақәа нарыгӡон аҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчара алыршаразы. Дара убасгьы ирылахәын атәыла амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥқәеи. За последние 3 месяца боевой учёбы проведено уже три крупных мероприятия оперативной подготовки в масштабе вооружённых сил. Штабы выполняют задачи в полевых условиях, осуществляет руководство войсками практически на всей территории страны. В результате заметно повысился уровень подготовки оперативного состава и его способность решать задачи, характерные для современных боевых действий. Привлекаемые на учения войска умело используют вооружение, военную специальную технику, осваивают способы применения средств поражения противника в едином разведывательно-огневом контуре. Практически в два раза возрос уровень тактико-специальной и маршевой подготовки войск, повышены возможности штабов и войск по выполнению задач ночью. Для нас является нормой комплексный подход в подготовке штабов и войск во взаимодействии с органами управления и подразделением Вооружённых сил Российской Федерации и всех силовых структур республики. Аруаа рҿаԥхьа дықәгылоу ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иҳәеит, атәылахьчара аминистрра имҩаԥнаго аҽазыҟаҵарақәа рлыҵшәақәа ареспублика анапхгара рыхә шыршьо ибзианы. Все те угрозы, которые стоят перед нами, вынуждают нас не расслабляться. И я хочу особенно отметить удовлетворение руководства страны теми усилиями, которые прилагает Министерство обороны для совершенствования наших вооружённых сил. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны, ар рҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аан иҟарҵаз ацхырааразы, аҭынчра ахьчаразы амедал ранашьан араионқәа ԥшьба рнапхгаҩцәа. Аминистр идҵала убасгьы афицарцәа гәыԥҩык чынла ишьҭыхын. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз афицарцәа иранашьан амедалқәа. Рашәарамзазтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рлҵшәақәа еихшьаало, атәылахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ҵәыџьба иҳәеит арра дҵақәа зегь шынагӡаз. Анаҩс ҳазҭоу амзазтәи адҵақәа аруаа рҿаԥхьа иқәыргылан. Даур Инаԥшьба, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа инхо атәылауаҩ арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазаара идырԥхьаӡалоит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Лашькьындар ақыҭан Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылан автомашьына Honda Fit. Уи аԥсҟы икын Аҟәа инхо 1993 шықәса рзы ииз Рогана Гликамуг Миран-иԥа. Автотранспорт агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аӡшьар зҭаз амедицинатә гәыр, аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, агәыр иҭаз аӡшьар арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон шакәыз шьақәыргылан. Закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазааразы атәылаҩ Рогана Гли иганахьала ашьаус хацыркуп. Иара заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Ишҳацхраауа агәра ҳгоит, аспециалистцәа иҟарҵо рдыруеит, ҳагьырхәышәтәуеит. Абас рҳәоит згәабзиара уашәшәыроу ауаа ареабилитациа иахьахысуа Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿ иаарту азал аҭааҩцәа. Хәышықәса раахыс изыцхыраахьоу маҷҩӡам. Гәыԥ-гәыԥла рҽеихшаны еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ацентр аҿы ргәабзиара еиҭашьақәдыргылоит. Азал мышктәи аусушьа ҭырхуан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Абар шьҭа хәышықәса ҵуеит Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿы аус ауеижьҭеи агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал. Араҟа еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ааха зауз ахәыҷқәеи адуцәеи ареабилитациа иахысуеит. Азал аиҳабы ареабилитолог Алиас Демерџьиԥа 20 шықәса ауаа ргәабзиара аиӷьтәра аиҭашьақәыргылара аус инапы алакуп. Мышкы иалагӡаны азал иаҭаауеит 70-80-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Урҭ рықәра хәышықәса инаркны 90 шықәсанӡа инаӡоит. Дара ацхыраара рырҭоит зус бзианы издыруа аспециалистцәа. Иарна Занҭариаԥҳа ареабилитациа иахысуа ауаа аус рыдылулоижьҭеи хәышықәса ҵуеит. Лымкаала ари азал аҟны аус луеит шықәсыбжак аинструктор-методистс. Иҳаднагало ауаа еиуеиԥшӡам, ахәыҷқәагьы, адуқәагьы, 80 инареиҳаны изхыҵуагьы ҳамоуп, асасцәа. Ачымазарақәагьы еиԥшӡам. Абаҩқәа роума, аҟәартәрақәа роума, насгьы иԥҵәахьоу, еиҵыҵхьоу адашқәа еиуеиԥшӡам иҳамақәоу, ДЦП, аутизм, РАС, даараӡа ирацәоуп ахьӡқәа рыла уалагар. Ажәакала, даараӡа еиуеиԥшӡам, ачымазарақәа зегьы хәыҷы-хәыҷла ҳрыцхраауеит ишҳалшо ацәеижь аганахьала. Агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал аус ауеит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 5 лбаҽханӡа. Аҽазыҟаҵарақәа цоит гәыԥ-гәыԥла, иара убас хаҭала. Згәабзиара уамак иуашәшәырым агәыԥ аҿы иҽазыҟаиҵоит. Зҭагылазаашьа хьанҭоу хаҭала ареабилитолог аус идиулоит. Агәыԥқәа рҿы пилатес асистема ҳхы иаҳархәоит, насгьы лечебная физкультура ҳәа изышьҭоу, агәабзиара шьақәыргыларатә физкультура, убырҭ еилаҵаны аус рыдаҳулеит ауаа, хаҭа-хаҭалагьы уи ала аус анрыдаҳула акәхап, аха уи ауаҩы нас агәыԥ аҿы ианиҭахым, даныԥхашьоума, даныхиам. Дазҳархиоит, нас агәыԥ ахь диаҳгоит игәабзиара иалшозар. Агәыԥқәа иҟоуп ахәыҷқәа рзы хазы, 14 шықәса рҟынӡа, насгьы иҟоуп аиҳабацәа рзы, аиҳабацәа рзгьы 70 еиҳаны, уи ҳәарада даҽакала азнеишьа рҭахуп азы, 70-нӡа. Агәыԥқәа рҿы 18-14 уаа ыҟоуп, иҟоуп ианеиҳахо, аха ахәыҷқәа анырацәоу иҳадаҳкылар ҳалшоит, избан акәзар аҭыԥ иаҳа имаҷны ирҭахуп, аиҳабацәа рҿы акәзар 10, 12, убас. Азал аҟны ауааԥсыра ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы аус руеит аспециалистцәа хәҩык, ареабилитолог, афизиотерапевт, аинструкторцәа хҩык. Ҳәарада, аспециалистцәа рзымхара азҵаара аартны иқәгылоуп. Зны-зынла азал анапхгара ааԥхьара рыҭоит Москвантәи аҳақьымцәа-ареабилитологцәа. Ауааԥсыра ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы араҟа рхы иадырхәоит еиуеиԥшым амаругақәа. Иҟоуп акырӡа зыхә ҳараку, ҳтәылаҟны уаҳа даҽаџьара иуԥымло атренажерқәагьы. Уажәы ҳзыдгылоу реформер, абриоуп сара сызҿыз, аҵара ззысҵоз. Ҷыдарақәас иамоуп иара изырныҟәо апружинкақәа, дара иҟоуп умч, ухы иархәаны аус анрыдууло инеиҵухуа. Ари иухәоит уҟәартәрақәа ухьуазар, ужьашәақәа амч рыгызшәа убозар, насгьы иҟоуп убӷа, нас, аџьыҟәра зыхьӡу анума, убригьы иахәоит. Избан акәзар, ажьышәақәа зегьы рҭыԥ иқәнаҵоит, русушьа ариашоит, убаҩқәа ракәзаргьы иҟоуп аабаҩцәа, уигьы аус адаҳулоит, агрыжақәа роума, рызегьы аус рыдаҳулоит, аха разнеишьақәа амоуп, уи зегьы пилатесгьы иацуп, реабилитациагьы иацуп, аха араҵәҟьа еиҳа хәыҷык ахархәара ду амоуп абыржәы излаҟалҵо. Ацхыраагӡақәа рыла иаҳа иҳалшоит машәырда ауаҩы иаҳа изымарианы ҳицхраар ҳалшоит абас. Жәаҳәарада, аиҭашьақәыргыларатә зал иаҭаауа аус рыдулара акырӡа аџьабаа, ахшыҩ, адыррақәа, ашьҳара шаҭаху. Ари аус бзиа иумбар, алҵшәагьы унаҭом ҳәа лҳәоит аинструктор-методист Иарна Занҭариаԥҳа. Сусура ҳәара аҭахума, даараӡа ҵак ду амоуп сара сзы, бзиа избоит, бзиа умбозар аус узуӡом, ауаа еиԥшӡам, аӡәы, нас, иаҳа дҭынчуп, аӡәы хәыҷык дыццакы-ццакуа дыҟоуп, убырҭ зегьы аус рыдуланы, урацәажәаны, ирыхәо, ирмыхәо рауҳәароуп, идурҟаҵароуп. Гәыла иугозар, аиеи, даараӡа ицәгьоуп аусура, аамҭа рацәак иалагӡаны ирацәоуп ауаа ихьанҭаны иаҳзаауа. Уи цәгьоуп, исзыцәгьоуп, ҳәарада, аха уазхәыцроуп раԥхьаҟа даргьы ишрыхәо, нас уаргьы угәы иахәоит, ҳәарада, ианырзеиӷьхалак, иҭабуп ҳәа иаҟәыҵӡом аҳәара, есааира ирҳәоит, еиҭарҳәоит ишырзеиӷьхаз, убри даараӡа ҳгәы ҟанаҵоит, ҳгәы арӷәӷәоит. Рауль Қәҭарба 15 шықәса раԥхьа амҩатә машәыр ихҟьаны ишьапы ааха аиуит. Аамҭа цацыԥхьаӡа ихәра ихьуа далагеит, агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал аҭаара иабжьган. Иара иажәақәа рыла, ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа алҵшәақәа ибарҭоуп. Ара ҳақьымцәа, ара иҳамоу, дшузнеиуалагьы уаргьы угәалаҟазаара бзиахоит, иара дыбзиоуп, уара убзиамхаргьы уӡом, дыбзиоуп, ибзиоуп. Шәара шаҟа шәныҟәои абрахь абри имҩа? 15 мшоуп иҵуа. 15 мшы. Аха уажә ижәбома иаҳа маҷк шәзыласхым иаҳа? Ушԥоунамышьҭуа, унамышьҭуеит, уцәагьы ласхоит, угәалаҟазаарагьы бзиахоит, иаҳа еиӷьуп. Алашарбага аҳаблаҟны иҟоу агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал анапхгара раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа рацәоуп. Хара имгакәа араҟа иааргоит амаруга ҿыцқәа, иара убасгьы азал ахыбра ацҵара ргәы иҭоуп. Ацхыраара зҭаху ауааԥсыра иаҳа ирацәаны ирыдыркыларазы аспециалистцәа иҵегь иадрыԥхьалоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазыӡырҩып ҳамш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа маҷк иҭышәынтәалахом. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 28 градус, уахынла 22 2 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 19 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус ыҟоуп, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 18 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 18 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 18 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, анаҩс амш бзиахоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 19 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп араҟа 2-3 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 28 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Уажәыҵәҟьа ҳаибабоит. Абзиараз.